leta niyo ifisemo uruhara kugira ngo igere assainissement du climat des affaires mu mategeko mu gushiraho inzego zitunganiriza uwo barenganijwe no gushiraho amategeko akomeye n'inzego zikomeye zo kurwanya ibintu by'ibituriye kuko navyo nyene muri byerekeye bya climat des affaires birimwo kubyo rero nk'ivyo byo kurwanya ibiturire turane yuko impinga ikirindene nkuko duhora tubibona mu raporo akunda gutangwa Uburundi barerekana yuko budafise ikibanza ciza mu byo kurwanya igiturire nubwo amategeko ahari ari meza hariho ibindi bigize kuja mu climat des affaires irimwo ibintu vyinshi harimwo ibintu by'amategeko hariho ibintu vy'inzego hakaba mbere nk'ivyo by'inzego aha cyane hakaba mbere n'urwego rw'ubutungane hari wacu rero uriko raraba ibintu by'amategeko turamaze gutera intambwe itari nto inzego zituma les affaires zigenda neza nazo nyene zaragiweho harafatwa mbere n'ingingo zitari nke zo korohereza abantu bashobora kuza gushinga imitahe mugabo uriko raraba hariho ibyerekeye urwego rw'ubutungane nabyo nyene abantu bagwiza tunga barabiraba iyo umuntu arenganijwe ashaka kwitura inzego z'ubutungane zikamutunganiriza mu mwanya mutoye kuko les affaires zisaba yuko ibintu binyaruka uriko raraba nk'ivyo kurwanya ibiturire amaraporo akunda gutangwa arekana yuko Burundi buri mu kibanza ca kure nk'ivyo rero ucusanga abantu bagwiza tunga baca bagira ibintu by'impungenge yuko boheza bagashora imitahe yabo naco gituma twe nko muri abuko dusanzwe duserukira Transparency International turakunda gusaba cane yuko boshiramwe inguvu mu ivyo bintu byo kurwanya ibiturire amategeko arahari hariho n'inzego zirahari mugabo umenga zirakwiye guhabwa inguvu zikwiye haba mu buryo canke mu bumenyi ku buryo ari nk'amadosiye ajejwe n'ibiturire boheza bakayakora byihuta kandi neza ivyo byotuma turonka amanota meza bikazonatuma mbere n'abagwiza tunga bagira ikizere yuko bazanye imitahe yabo ishobora kuza hano i Burundi twabivuze rero hari ibyakozwe mugabo hari ibikenewe gukorwa na cane kuko uri kuraraba twabibonera kuri rezilita igihe imitahe yoba iri kwiraza ari myinshi mugabo igihe wobone imitahe nubwo amategeko tuvuga ko ari meza mugabo imitahe ntize birasigura yuko hariho agahaze ariko kabwiza gukosorwa turabaramukije mwese abakunzi ba Télé de la Richesse n'abakunzi ba Blaise Journaliste International Emblématique no musire nkuko mubibona imbere ya kamera dufise umutumire wacu adasanzwe yitwa Pierre atwarishira hamwe Abuko Pierre turaguhaye ikaze mu bwami bwa Télé de la Richesse murakoze cyane kandi ndabaramukije n'abariko baratwumviriza no musi Pierre yo kwidondora bariko baradukurikirana yego wanyitandwayo Pierre nkaba ari jewe ndongoye ishira hamwe by'abaguzi Association Burundaise des Consommateurs Transparency International Burundi nishiramwe nkuko mu vyumva rijejwe guharanira agateka k'abaguzi mugabo muri rusange risanzwe rikwirikirana ibintu bya gouvernance économique ni nayo mpamvu twebwe nkuko twabibabwiye dusanzwe ari twebwe turi serukishiramwe Transparency International Burundi Transparency International hari Burundi hanyuma tukaba mbere turisanzwe turi mu ishyirahamwe mpuzamakungu kurikirana ivy'ineza y'abaguzi yitwa Organisation Internationale des Consommateurs muri make nuko ivyo nyene ndababwiye hama ishirahamwe Abuko uno musi uburyumva arimenye nk'iki donc biographie ishirahamwe Abuko niyo dukeneye kumva kugira ngo n'abadukurikira bumve Abuko ni iki ryatanguye ryari rikora gute Abuko ni ishirahamwe ryo mu mashirahamwe ategamiye leta ridakurikirana inyungu za politike nk'ibyo bita Organisation de la Société Civile ryashinzwe mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1994 rigira kabiri mu mashirahamwe yigenga hano i Burundi hanyuma rikaba nkuko twabivuze riharanira agateka k'abaguzi risanzwe rihurikiye twabibabwiye mu runani mpuzamakungu rw'amashirahamwe aharanira agateka k'abaguzi guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1998
hanyuma rikaba mbere ari naryo section nationale de transparency internationale guhera mu mwaka w'ibihumbi 2004. Hanyuma mu bikorwa tumaze gukora ni byinshi ntitwabidondagura ngo tubimare mugabo reka mvuge muri rusange twebwe turasanzwe duhimiriza abaguzi muri rusange kugira ngo bashobore kumenya amateka yabo bongere bayaharanire, tukabigisha kumenya amadroit yabo n'amadevoir, hanyuma mbere na leta tugaheza tugatera kamo kenshi na kenshi kugira ngo leta mu migambi ifata mu ngingo ifata ishira imbere agateka k'abaguzi. Muri rusange iby'ibikorwa dukora nababwiye yuko tumaze iminsi myinshi, sinobabwiye ibyo tumaze gushikako ni byinshi cyane, na cyane ngira ngo nishiramwe uko nababwiye rimaze igihe kandi rirazwi haba hano mu gihugu canke mu karere eka mbere no ku isi yose, kuko nkuko twababwiye dusanzwe duhurikiye mu mashirahamwe mpuzamakungu menshi. Uno munsi aha mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi abarimyi benshi cankwe abasuma benshi baravuga yuko ibintu vyadugijwe igiciro ku rugero ruri hejuru. Mwebwe nk'abantu barongoye ishirahamwe rijejwe ako kazi murabivuga kwiki? Yego muri Aboko ivyo bintu turabibona kenshi mu bintu by'ubutunzi usanga bifise imvo nyinshi cyane. Hariho imvo usanga ziva hano iwacu mugabo kenshi na kenshi n'imvo ziva hanze. Uriko uraraba nko muri iyo myaka 10 iheze, turabona yuko ifaranga ry'u Burundi ryagiye rirata agaciro. Ivyo rero bikaca bigira n'ingaruka mbi ku banyagihugu muri rusange, kuko uriko uraraba nkuko ivyigwa bihora bivyerekana, no kuvuga yuko baravuga yuko ibice bishika hafi 50% by'ivyo dukenera by'ibifungwa vya nkene gusanga tubikura hanze. Bisigura rero yuko ari ibintu tubwiza kugura amafaranga mvamakungu, ifaranga ry'u Burundi riko rita agaciro, ibiciro biheze bigaca biduga. Hanyuma ikindi kigira kabiri, murabona yuko n'umurindi w'abanyagihugu uriyongera. Uko wiyongera siko amikoro y'igihugu, siko amikoro y'abanyagihugu tera yiyongera. Ivyo rero ugaca usanga bica bituma uburyo butera butituka. Eka mbere ikindi kigira gatatu, muranabona yuko ino si ndimwa yacu nkuko twavuze yuko n'abantu biyongera, yo ntitera yiyongera, kandi ko imyaka itera igenda niko itera itituka, bigasha bituma n'umwimbu ucuba mukeyi. Ivyo rero umwimbu baye mukeyi uronderwa na benshi, ibiciro biraze biduga. Ivyo rero bifite ingaruka itari nziza, na cane nkuko twabivuze yuko amiyongero aho abantu bakura uburyo bwo butera bwiyongera, nkuko ivyo hindagurika haba mu vy'ifaranga by'agaciro, haba mbere n'ivyo by'umwimbu ku rugero birabihindagurika, siko amikoro nayo aba yahindaguritse. Ugaca usanga rero uriko uraraba muri rusange yuko umenga ubukene butera bwiyongera ku munsi ku munsi. Aho nyene tukiri ngaho, abarimyi bakoresha imitahe myinshi kuva mu ntango gushika bimbure, ariko iyo bashoye umwimbu baca bagenerwa igiciro n'umudandaza atanze ingene vyagenze kugira ngo ivyo bintu birimwe, bigatuma abarimyi bidoga. Abene igihugu ari nabo bagura nabo nyene baridoga ko ibiciro biri hejuru cane. Noneho kuguki kugira ngo abarimyi n'abagura ibiribwa bahurize hagati na hagati ku giciro? Yego murakoze cyane, muti abarimyi n'abasumyi baridoga, ugasanga mbere inyungu niya iza kugirwa n'abadandaza. Abadandaza ngira ngo nimwabe mukunda kumva ibiganiro dukunda gushikiriza, turakunda gudoma ku rutoki abadandaza bikika mukiza, ugasanga bagiye kurangura ibintu ku mafaranga makeyi, hanyuma mugabo bigize ku isoko ugasanga baca babigurisha amafaranga menshi. Na cane mbere ivyo turatubibona nk'igihe abanyagihugu bariko barimbura, usanga
bafise ingendo yuko baca ibintu byose baca babijana ku isoko, babijanye ku isoko ari benshi bakabigurisha amafaranga make, mugabo ejo babikeneye bagaca baheza bakaja kubigura ku mafaranga menshi. Twebwe rero aho ico tubivuga ko nuko ubwa mbere na mbere nkuko turavuga tuti umunyagihugu wenyene amenye kuharanira agateka kiwe, ari umurimyi ntibigine umwimbu, bamenye gutunganya ibintu vyabo kuko babisesaguye ejo barabikenera kandi ugasanga babikeneye ku mafaranga menshi cyane. Hanyuma rero n'abadandaza turabatera kabo yuko batoza barikika mukiza, hariho inyungu mu bisanzwe, urugero rw'inyungu yemewe n'amategeko mu bisanzwe nta mudandaza iyo atagivyo twita mu speculation yoshobora kugira inyungu irenga ibice 15-20%. Mugabo rero kubera kesha byo mu speculation usanga abadandaza bakeneye yuko bogira n'inyungu zishika 50%. Hanyuma rero muri ivyo nivyo abanyagihugu muri rusange bafise uruhara, mugabo na leta niho duhora tuyatera kamo tuti iyo tumaze kubona ibintu biriko amazi ariko arenga inkombe, tukababwira tuti murabe mugerageze mu hane abadandaza bo bakeneye gupfukama mu nda abanyagihugu. Ngira muramaze kubona yuko muri no myaka ya nyuma leta iriko iragerageza gushinga ibiciro. Twebwe bijya bintu nubwo tubona bidakurikizwa neza, bica biduha urugero yuko aba mudandaza canke ubushoye ivyo bintu dutera kabo tuvuga tuti eheraba ariko ararenze urugero, kuko igihe atagiciro cibanze kiba kihari bisha binagora kumenya yuko umuntu yazimvye canke yoba yikikise mukiza nkuko twabivuze. Naco gituma rero twebwe kirya giciro leta yashinze ku bidandazwa bya nkenerwa, twebwe n'ibintu byakengurutse twakengurutse cane, mbere na abuku bari tumye ko iranafasha mu gushinga birya biciro nubwo bitaraja mu ngiro na neza, mugabo ni intango, ikintu cyose gigira intango. Twebwe ibyo turabishima. Hakenewe rero yuko hakorwa ingufu zishoboka, baba abo vyega bose bakabigiramo uruhara, baba abarimyi baba abadandaza, hanyuma leta nayo nkuko ijejwe kwirikiza amategeko igaheze nayo igakoresha amategeko mugo cyane igikenewe no kubanza guhimiriza abo vyega bose, hanyuma kugira ngo iheze ari abihana ihane umwe wese azi uruhara rwiwe. Ivyo rero muri rusange nkuko twabivuze turabikenguruka, naco gituma ikiya giciro hararabwe kenshi na kenshi nk'inguvu zikoreshwa ku buryo ari umunyagihugu yakoresheje inguvu agakoresha uburyo ati igiciro nk'iki inye ntiyoheza ngo ahombe. Ivyo rero byoca bifasha yuko n'umudandaza nawe yabiguze reka shireko urugero rw'inyungu ari 5 canke 10%. Aho rero biraheza bikoroha yuko baba abanyagihugu baba mbere na leta kuraba yuko ibiciro biko bikurikizwa by'ukuri. Aho nyene tukiri ngaho uno musi haribonekeza ibura ry'ibintu bimwe bimwe vyankenerwa, dufate byose bifatiye ku gitoro n'amadovize. Ivyo nivyo mutima w'ubukungu dufise uno musi mu gihugu, bigaca bituma ibintu bimwe bimwe bibura nk'ama matière première yo guhingura ibinyobwa bimwe bimwe canke ibindi bintu bimwe bimwe, aho usanga nk'inzoga za Braludi nazo zikunda kubura, naho zibonetse zikaboneka ku giciro cisumbuye. Ego nivyo government iragerageza gushinga igiciro, mugico ico giciro nko ku binyobwa vya Braludi ho twaramaze kubona yuko kidashoboka, bivanye nuko umudandaza agiye kuzirangura akubwira ati je nazipakije taxi, kandi taxi nayo murazi ko yazimvye kubera igitoro kirazimvye, ati none wumva nza kugurisha prix normal gute? Mwebwe nk'ivyo bintu none muri abuko naho murabivuga gute ko umudandazi yagusiguriye impamvu ivyo bintu bizimba kumenga birumvikana, ariko leta nayo ikavuga ati bidandazwa bitegezwa kugurishwa nk'uko? Murakoze cyane. Abadandaza kenshi ntibabura ivyo bashikiriza, na cane nk'iyo bariko bagira amaspekulation, kuko ikintu kitumvikana coco nuko nk'ikidandazo ushobora cabwira kugurwa nk'ibihumbi nka 3 usanga agenda kugurisha ibihumbi 10 canke 15. Yego igitoro nivyo kirazimvye ku buryo ni n'ukunguruza haba kwiyunguruza kw'abantu canke kunguruza ibintu bica bigira inkwirikizi, mugabo hariho nibindi bitabwizwa kuduga kuri urwo rugero. Nk'ibinyobwa vya Braludi nk'akarorero, murazi yuko ibinyobwa vya Braludi abafise uburenganzira bwo kubirangura
Braludi ibe bibashikiranira harya nyene babirangura ku buryo rero bahani Bujumbura canke bahagati mu gihugu atawo kwitwaza cane ibikena ry'igitoro nivyo birafise uruhara mugabo uriko uraraba kenshi Braludi abadandaza irabibashikanira aho babirangurira ku buryo nubwo igitoro caduze bitawubwiza kuduga kuri uru rugero twe rero twavuga tuti harimo n'ibintu byo kwikika mu kiza naco gituma mbere leta iyo yashizemwo inguvu nyinshi usanga ivyo bintu bigabanuka mugabo ugasanga bimara umwanya rumara mu nyuma bigashoca bisubira kuduga naco gituma twe tuvuga tuti leta yashinze ingingo yobwira kuyikwirikiza abatariko barekwirikiza bagahanwa hanyuma hariho imvo zituma itokwirikizwa bagaheza bakazishikiriza hanyuma hakaba ibintu byo kuja inama n'ingingo ngo kenshi rero abadandaza iyo baronse akantu akitwaza gusa bitwaza uco usanga baza kuduza ibiciro mugabo badafatiye mbere n'ukuntu ivyo bavuga yuko vyoba vyabitumye ku rugero vyoba vyaduze ko bo bagaca bishingira ibiciro biduze cane nico gituma twe tuvuga tuti ni ibintu byo kwikika mu kiza bene ivyo navyo leta yabwiza kubihagurukira igahana kuko iyo babahanye baratezura gatoyi mugo haize imisi mikeyi ugaca usanga babisubiyeko naco gituma rero muri ico gihe twe turakunda gutera kamo n'umuguzi abaguzi hariho ibiciro byashizwe na leta ntibapfe kugenda gutanga amafaranga nkuko abadandaza baba bayabasabye ahubwo badome ku rutuki abadandaza hanyuma leta nayo iheze ikabahana aho usanga nka barya bo bajejwe intwaro babikurikirane hafi urasanga ibiciro bitaduga cyane nkuko hari bamwe usanga baba bafizemo uruhara urucanke ruriya aho nyene tukiri ngaho vyinshi dukenera ngaha mu Burundi turinda kubisuma mu mahanga nk'ubu nk'ivyambagwa nta kuntu biba bihingurirwa ngaha mu Burundi hoba habuze iki cankwe hoba habuze abanyamitahe bo bikora nimba mu Burundi bidahari kuko kuki badahabwa akaryo abandi banyamahanga canke abandi banyamitahe ngo baze kubihingurira ngaha ntitwirirwe turafata transport tuza kubihingurira tuza kubirangura hanze Yego murakoze ico tuzi muri Amboko nuko hariho ingingo nyinshi leta yafashe kugira yorohereze abantu baba gwizatunga bakeneye kuzana imitahe gushora imitahe baba abarundi canke abanyamahanga na cane mu kubaborohereza mu kushira ingingo ziborohereza zibakura kwa matagisi mu kunyarutsa ingene ayo mashira hamwe ashingwa mugo rero ibintu byo gushinga amahinguriro murazi yuko bisaba imitahe myinshi hanyuma hariho ibindi byinshi usanga ngira vyankenerwa byo bitaraja mu buryo twebwe ico ni icifuzo mugabo rero azi ikintu c'umutahe abanyamitahe nabo bafise ibindi baba bakeneye mugabo twebwe natwe turavuga yuko hamwe nk'ibintu byinshi dukura hanze hamwe bihingurirwe hano iwacu wosanga umuguzi ahatoreye akoyokwe naco gituma natwe twaba yuko leta yo gerageza igashiraho ingingo zorohereza abanyamitahe ku buryo boza bagashinga amahinguriro hano iwacu aho nyene tukiri ngaho climat d'affaires yo mu Burundi mwe muyibona gute muri Abuko climat d'affaires ni usanga bisaba ibintu byinshi mu vyerekeye by'amategeko turone yuko turiko turatera intambwe mugabo umuntu ugira ashora umutahe hari ibindi bintu araba ku buryo rero nko mu mategeko turavuga tuti bimeze neza mugabo urashobora gusanga baravuga bati none nk'ubu unye ibintu by'umutekano byifashe gute nk'ubu unye ibintu by'ubucamanza byifashe gute umuntu iyo yarenganijwe arashobora kwitura ubutungane hanyuma akarenganurwa urumva ni ibintu byinshi bibwirizwa kuja mu ngiro naco gituma twe tuvuga tuti muri rusangi leta yohaiza nifisemo uruhara kugira ngo igere assainissement du climat des affaires mu mategeko mu gushiraho inzego zitunganiriza uwo barenganijwe eka mbere no gushiraho amategeko akomeye n'inzego zikomeye zo kurwanya ibintu by'ibituriye kuko navyo nyene muri byerekeye bya climat des affaires birimwo kubyo rero nk'ibyo byo kurwanya ibiturire turone yuko impinga ikiri ndende nkuko
duhora tubibona mu maraporo akunda gutangwa Uburundi barerekana yuko budafise ikibanza ciza mu byo kurwanya igiturire nubwo amategeko ahari ari meza hariho ibindi bibwirizwa kuja mu climat des affaires irimwo ibintu vyinshi harimwo ibintu vy'amategeko hariho ibintu vy'inzego hakaba mbere nk'ibyo by'inzego aha cyane cyane hakaba mbere n'urwego rw'ubutungane hano iwacu rero uriko uraraba mu bintu by'amategeko turamaze gutera intambwe itari nto inzego zituma les affaires zigenda neza nazo nyene zaragiweho harafatwa mbere n'ingingo zitari nke zo korohereza abantu bashobora kuza gushinga imitahe mugabo uriko uraraba hariho ibyerekeye urwego rw'ubutungane nabyo nyine abantu bagwiza tunga barabiraba iyo umuntu arenganijwe ashaka kwitura inzego z'ubutungane zikamutunganiriza mu mwanya mutoyi kuko ibintu vya le climat des affaires zisaba yuko ibintu binyaruka hanyuma hariho mbere n'ivyo byo kurwanya ibiturire uriko uraraba nk'ivyo kurwanya ibiturire amaraporo akunda gutangwa arekana yuko Burundi buri mu kibanza ca kure nk'ivyo rero uca usanga abantu bagwiza tunga baca bagira ibintu by'impungenge yuko boheza bagashora imitahe yabo naco gituma twe nko muri abuko dusanzwe duserukira Transparency International turakunda gusaba cyane yuko boshiramwe inguvu muri ibyo bintu byo kurwanya ibiturire amategeko arahari hariho n'inzego zirahari mugabo umenga zirakwiye guhabwa inguvu zikwiye haba mu buryo canke mu bumenyi ku buryo ari nk'amadosiye ajejwe n'ibiturire boheza bakayakora byihuta kandi neza ivyo byotuma turonka amanota meza bikazonatuma mbere n'abagwiza tunga bagira icyizere yuko bazanye imitahe yabo ishobora kuza hano i Burundi twabivuze rero hari ibyakozwe mugabo hari ibikenewe gukorwa na cane cyane kuko uri kuraraba twabibonera kuri rezilita igihe imitahe yoba iri kwiraza ari myinshi mugabo igihe wobone imitahe nubwo amategeko tuvuga ko ari meza mugabo imitahe ntize birasigura yuko hariho agahaze ariko kabwiza gukosorwa aho nyene tukiri ngaho ejo bundi harabaye table ronde aho hatumiwe abanyamitahe b'abanyamahanga benshi basangizwa amahirwe yo gukora urudandazwa mu Burundi cyo kimwe n'abandi banyamitahe b'abarundi mwibaza ko hoba habaye ikibazo kihe ko abo banyamitahe batazanye imitahe yabo gushika n'ubu kiva mugabo ibintu byo kuzana imutahe si ntumva mu nama no munsi guco genda wikorere amafaranga hayo wunze nguje gushingishira hamwe birasaba ibintu vyinshi ko irya nama twebwe ico yaduhaye ko icizere birekana yuko hariho une bonne volonté yuko bo kwega abanyamitahe kugira bayizana ico ni kintu kinini haba hazigaye rero abanyamitahe nabo yuko babona canke bafata ingingo yuko ivyo bumvise ivyo babwiwe ari ivyo bakeze bagashora iyo mitahe yabo mugabo rero twabivuze yuko kushora umutahe so kugenda amafaranga aho yararunze no munsi ngo kubera wavuye mu nama ejo uzocushinga ishira hamwe rice buca ariko rirakora birasa ni ico tuvuga turavuga yuko ari processus hamaze kuba inama ukabona barayitavye bikwiye ivyo vy'imitahe navyo twoba turarindira na cane cane yuko n'abajejwe rongora kino gihugu hariho nibiganiro usanga bavugana nabo banyamitahe kugira ngo babone neza yuko ivyo babonye mu nama ari ivyo twibaza yuko ivyo biganiro biriko biraba tukaba twizeye yuko iyo mitahe izoboneka kubona rero itarashika nitwomenya igituma kuko ivyo ngira vyoja kubazwa abene imitahe nyene canke no kubazwa abajejwe igisata c'ubutunzi hano mu gihugu kugira ngo barabe yuko za nama ingaruka nziza zoba zaragize n'izihe hariho abanyamatahe bamaze kuza bangana gute ivyo rero twebwe muri abuko ntitwoheza ngo tushobora kumenya igituma aho nyene tukiri ngaho dusa n'abariko barangiza ikiganiro cacu mbega mu gihe ibiciro vyoba vyubahirijwe umuguzi akorohererwa n'uwugurisha akoroherwa vyofasha gute mu iterambere ry'igihugu
ivyo bica bifasha iterambere ry'igihugu ni ukuvuga aho haba habaye ico twita commerce équitable ni ukuvuga umudandaza yadanije ku giciro yumva ko ari co kandi n'umuguzi yumva ko ari co aho uca wumva yuko nta bintu vyo guterana nta bintu vyo guterana imigere vyo guterana amajambo biba bihari aho rero ni ukuvuga yuko iyo igiciro kiriko kirakurikizwa n'igiciro co umudandaza arahorongera inyungu umuguzi aharongera inyungu eka mbere na leta ikaharongera inyungu mu vyerekeje amafaranga mugabo hari n'iyindi nyungu igihe usanga hari ico twavuze commerce équitable haca haba na tranquillité publique nivuga yuko ibintu biba biriko biragenda neza abantu bose mu gisata cabo baba bumva yuko ibintu biriko biragenda neza nico gituma twama twakunde kubibwira abadandaza nta mudandaza ashobora kugira inyungu nyinshi umuguzi ariko ararira nta leta ishobora kugira inyungu igihe abantu bariko baravuga bati anye ntidutunganirijwe mugabo iyo ari igiciro gihurizwa ko na bose aba leta baba badandaza eka mbere n'abaguzi baheze bakagira inyungu kuko usanga bose baba bariko bakora mu makondisi ameze neza aho rero haba igihugu haba abanyagihugu haba mbere n'abadandaza bose baraheze bakahungukira aho nyene dusa n'abarangiza turashaka kumenya uno musi turi kuri televiziyo de la richesse ni ikinyamakuru kivuga ku vy'ubutunzi eske mbega kugira ngo ubutunzi bw'u Burundi bwiyongere biciye muri yambona kazoza y'igihugu cifashe mu 2040 giteye imbere mu 2060 mwebwe ku bwanyu muri abuko murabona ko Burundi bushobora gutera imbere gute biciye mu vyerekeye kuregira ibiciro vy'umuguzi n'umugurisha murakoze cyane ego Burundi burashobora gutera imbere gose kuko burafise vyangombwa hariho nk'ibihugu bindi usanga bidafise n'ivyo dufise mugo gasanga biriko biratera intambwe ivyo rero bica bisaba yuko abantu bose haba abanyagihugu haba abadandaza haba abo muri leta bose babona baraba mu nzira imwe kugira ngo abantu bose baje ku kivi bakore bakwirije amategeko bakore bashyira imbere inyungu zabo mugo n'inyungu z'igihugu aho turashobora gutera imbere kubera hariho n'ibindi bihugu bidafise uburyo dufise mugabo usanga mu mwanya utari muniniya byarashoboye gutera imbere aho rero ivyo bica bisaba yuko ari ibikoresho ari ibintu byo gukoresha ubwenge ivyo byose vyoheza bikaja hamwe kugira ngo abantu bashobore gukora ibikorwa babifitiye ubumenyi bukwiye no kuvuga haba muri leta bagashiraho abantu babikwiye hanyuma babadandaza hakaba umudandaza umudandaza nyine afise akaranga mutima ko udandaza mugapana babandi usanga bajeje kwikika mukiza ngo bagire inyungu z'umurengera mugabo badakurikije amategeko canke bariko bahonyora abarimyi canke banyuruza ivya leta aho rero bose bakoze bakurikiza amategeko hanyuma abajejwe kudutunganiza igihugu bakaba haja mu kibanza abantu babibereye aho nta nkeka turashobora gutera imbere nka kurya iryambona kazoza ibivuga aho nyene Pierre dusa n'abariko bararangiza nakahe kamo utera abaguzi n'abagurisha ku bwawe mwishira hamwe abuko onye igikuru nuko abantu bose baba abaguzi babagurisha bokora bishiza amategeko hanyuma abajejwe gutunganya kino gihugu cacu nabo bagashira amategeko mu ngiro igihe hari ucankuriya yahunyanze agaheza ayo mategeko akamufata bataravye nkunzi bataravye umuntu igihe agararo ko ari butoyi canke mukuru bataravye umugambwe arimwo bataravye idini arimwo itegeko rigakora kuri bose kandi rigakora kumwe aho nyene rero Pierre turabakengurukiye tunizera yuko no hanyuma dusubiye kubakenera muzotwitaba yego ndabakengurukiye nongera nande ndanabashimira kwice kiganiro mwagize kuko ni kiganiro gishobora gufasha abanyagihugu kikabafasha mbere n'igihugu mu byo gutera imbere jewe na Libreze ndi kumwe nayo canke Blaise journaliste international emblématique tere nayo ni yindi nyene ni Tere de la Richesse tunabashimira kubona mwashoboye kwita kano kamo tukadutera
akamo abandi bariko baradukurikirana kuri no mbonesha kure yacu ya Tele de la Richesse yuko bokora subscribe bakongera bagapartage kino kiganiro no kuza kumenyekanisha ivyabo barangura hano ku kinyamakuru cabo ca Tele de la Richesse. Stay tuned.